Хоту улуустарга социальнай тыҥааһын суох. Бу туһунан бүгүн Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министерствотын кризиснэй быһыыга-майгыга управлениетын национальнай киинин салайааччыта Виктор Яцуценко республика президенигэр Егор Борисовка иһитиннэрдэ. Бу көрсүһүүгэ Виктор Яцуценко хоту улуустарга сырыы түмүгүн билиһиннэрдэ, итиэннэ уһуйааннарга, балыыһаларга, оскуолаларга сылдьан балаһыанньаны кытары бэйэтэ билсибитин эттэ. Бу көрсүһүүгэ ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын хоту улуустарга көмөҕө кэлбит Ми сүрбэ алта бөртөлүөтүн Өссө бу ый бүтүөр диэри көмөлөһүннэрэргэ сөбүлэстилэр. Маны тэҥэ Үрүҥ Хайаҕа кыһыҥҥы суолу кэмигэр аһарга анал инженернай техниканы илдьэргэ министерство Ми Сүрбалты бөртөлүөтү хаалларда. Виктор Ясуценко республика географическай да өттүнэн сытар балаһыанньатынан да уустугун бэлиэтээтэ. Онон федеральнай министерство өттүттэн тустаах көмөнү оҥорорго бэлэммит диэтэ Егор Борисов министерство үлэһиттэригэр махталын биллэрдэ. Саха сиригэр 76 самолетунан гуманитарнай көмө иккис рейсэ оҥоһулунна. Ол курдук бу күннэргэ быыстала суох хоту улуустарга социальнай суотала бородуукталары сибиэһи оҕуруот астарын таһаллар. Санатар буоллахха, бу иннинэ федеральнай каналларга бигэргэммэтэх олоҕо суох информация тарҕанан, дойду ыксаллаах быһыы-майгы кризиснэй түгэҥҥэ салалтата кэлэн Арктика оройуоннарынан үлэлии сылдьар. Миэстэтигэр балаһыйаны Алексей Семенов билистэ. Хоту улуустарга ас туһугар охсуһуу, хоргуйуу, сиэри таһынан сыана туһунан иһитиннэрии дойду ыксаллаах быһыы-майгы министиэрсибэтин атаҕар туруорда. Интернет куйаара федеральнай каналлар сүрүн балаһаларыгар кэпсэммит хоту улуус кыһалҕаларын бэрэбиэркэлии ол күн кризиснэй түгэҥҥэ салалтаны национальнай киинин салайааччыта генерал-майор Виктор Яцуценко кэлэр. Ажиотаж таһаараата. Вот биир уочарат таһырта. Овощига тиксибэк кортуска овощи тиксибэккэ бүттара булду дьаһан. Если датированный рейс, это 44,66, а если предприниматель летом возит, там доходит до 120 рублей, 100-120 рублей. Ну, по крайней мере, есть выбор. Можно купить Да, за 44 рубля, А можно? можно купить за 120. Да. Түөтүнчэттэн тахсан нэһилиэнньэлээх Белай гора олохтоохторун уон лааппы аһынан-үөлүнэн хааччыйар. Айанын ороскуота төлөммүт бородууктаҕа сыана биллэ кыра. Холобура, чааһынай маҕаһыыҥҥа хортуоска мөһөөх сүүрбэҕэ тиийэр буоллаҕына, дотацияламмыт төрдөн түөрт солкуобай. Почему мы не ощутили роста цен? Большая половина получили летом контейнера. Поэтому цены как-то так и вот это вот летние цены и как-то они вот стоят. Алтынньы ый түмүгүнэн хоту улуустарга 29 рейс оҥоһуллан турар. Мантан Абыйга түөрт рейсэ тиийэн үһэ нэһилиэнньэҕэ тыга тахсан тарҕанна. Салгыы балтараа иһигэр 30 тонна тиэрдиллиэхтээх. Январь хаҥа дьыл кэнниттэн обычно суолаһаллар буолла дии. Онно туохтар массыынанан аҕалыахтара. Ону бу хаалбыт 30 тоннаттан 120 тонната точно онно барыаҕа. В данном населенном пункте и в целом в муниципальном районе 10 магазинов, в которых имеется весь ассортимент продуктов питания, который позволяет обеспечить все проживающее население. До мая Дойду правительствотыгар быһа сибээһинэн Белай Такие гораттан продукты, туһанаах как иһитиннэрии оҥоһуллаатын дополнительно министр сорудаҕынан салгыы Чокурдаахха көтүү бэлэмнэнэр. Биэс тонна оҕуруот аһа тиэммит аан 74 самолет сарсыныгар Аллайыхаҕа туһаайар. Примерно 150 тонна буолла. Аҕыс самолеты өссө көтүтүөхтээхпит. Олорбутугар була төттөрү груз бал, грузтар баллар. Подлетка ону кытары туох таба этэ. Бу сырыыга сүрүннээн саахар, бурдук уонна даатын уһун болдьохтоох бородуукта сыллааҕы хасааһа хараллар ыскылааттарын итиэннэ уматык таас чох хааччылыытын бэрэбиэркэлээтилэр. Навигация быйыл бар бурдук билигин остатокка 120 тонна бар. Туох бар нэһилиэктэргэ барытыгар тиийэр. Туохпут бурдукпут, сахарбыт, крупалар, чайдар эмиэ быйыл навигацияга кэлбиттэрэ бар. Бүгүн сарсыарда Дьокуускай куоракка Ил-76 самолетунан Саха сиригэр ыксаллаах быһыы-майгы үөскүүр түгэнигэр анаммыт 35 тонна бородуукта тиэллэн кэллэ. Үллэриэхтэрэ. Оннук былаан билигин оҥоһулла сылдьар. Оннук былаан оҥоһуллан оннуттан бигэргэтии кэллэҕинэ Росрезерв үрдүнэн бигэргэтии кэллэҕинэ биһи ити үлэни бүтэриэхпит буоллаҕа. Эти продуктаҕа саахар, балык консервета, сгущенное молоко уонна тушенка. Уопсайа 75 тонна курдук биһиэхэ баар буолар буолла груз. Мантан салгыы маҥнайгы кыһын суол үктэнээтин аара хаайтарбыт суднолартан таһаҕаһы ааллараннан таһыы олохтонуо уонна бүтэһик түмүктүүр рейстэр көмөлөрүнэн улуустарга муус аннынан хаптарыллыбыт балыгы киин сиргэ аҕалыы саҕаланыаҕа. Алексей Семенов, Виталий Абрамов, Саха телевидениета, Абый улууһа, Аллайыха, Дьокуускай. Өлүөнэ өрүскэ муус туран паром сырыытыгар уустуктары үөскэтэр. Манан сиэттэрэн Даркылаах Төхтүр хайысханан соҕотох паром сырыытыгар сыана үрдээтэ. Ол курдук Жигули кылаастаах массыыналарга сыана 2 мөһө 60 солкуобай буолуоҕа, Волга көрүҥнэригэр сыана 3 мөһө 90 солкуобайга диэри үрдүөҕэ, онтон УАЗ массыыналарга уонна джип кылаастаахтарга 3,5 тыһыынча солкуобай. Онтон улахаттарга сыана 4 тыһыынчаттан тахса солкуобайга тэҥнэһиэҕэ, пассажирдарга 10 саастарын туолбут оҕолортон үөһэ айан сыаната мөһөх 95 солкуобай буолла. Бу ыйыллыбыт тарифтан сыана аны үрдүө суоҕа, паром сырыыта сэтинньи 22 күнүнэн тохтуоҕа. Таиландка паром түҥнэстиитигэр эчэйбит саха дьонун Саргылана Сосинаны кини уолун 12 саастаах Петяны САН рейсынан Россияҕа ылыахтара. Билигин бу рейс бэлэмнэнэ сылдьар. Бэҕэһээ Таиландка уол аҕата көппүтэ, уол билигин ыарахан туруктаах комаҕа сытар. Маныаха төрөппүттэрэ Москваҕа эбэтэр Дьокуускайга баралларын быһаарыныахтаахтар. САН рейс ыарыһахтары таһарга быраастар көҥүллэрин ылыахтаах. ЕСИА иһитиннэрэринэн паром техническай туруга уонна аһара элбэх киһини тиэйбитэ бу быһылаан төрүөтүнэн буолуон сөп. Паром кытылтан тэйэн баран тохтообут, онуоха насоһу үлэлээбэтэх, бастакы этээһэ уунан туолан капитан дьону үөһэ тахсалларыгар көрдөспүт. Маныаха паром тэҥнэһигэ кэһиллэн түҥнэстибит. 209 киһини быыһаабыттар, Россияттан өлбүт дьон суох диэн сабаҕаланар. Биһиги редакциябыт бу быһылааны салгыы кэтиир. Амма улууһугар сүөһү өлөрөр үлэтэ саҕаланна. Табаҕатааҕы бойняҕа үлэ күстүү оргуйар. Быйылгы былаанынан Амма тыа хаһаайыстыбатын кооператива нэһилиэнньэттэн уонна хаһаайыстыбалартан 500 идэһэ сүөһүнү тутар былааннаах. Тамара Бочугурова кэпсиир. Амма тыа хаһаайыстыбатын переработкалыыр кооператива алтынньы 28 күнүттэн сүөһү өлөрүү үлэтин саҕалаабыта. Быйыл дьыл сылаас буолан мэччирэҥ уһаан биэрэн сүөһү этин хаачыстыбата да үчүгэй. Быйылгы былааммыт диэн 500 төбө ынах сүөһү буолуохтаах. Онно 100 төбө убаһа буолуохтаах. Ото былааммытын ылыахтаахпыт. Ол былааннарбыт үкс улахан аҥарын тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбыт туттарыахтаахтар. Сүөһү өлөрүүтүгэр эр дьон эрэ буолбакка дьахталлар эмиэ үлэлииллэр. Кинилэр ис ыраастааһыныгар хаан кутуутугар сылдьаллар. Бу мантан оттон биһиэхэ быйыл от үчүгэй буолан высшей категориялаах олох эттербит үчүгэй баатырыктаахтар. Онтон ортотунан 300 биоһун, оннаттан продукциябыт диэн оттон манна сразу хаан кутабыт, испити, испитин, үспитин барытын сууйан уже атыыга бары гына бэлэмнээн олоробут. Сүөһү этин уопсай туруга лаборатория нөҥүө анализтанан кэлэр. Бэрэбиэркэни ааспыт эрэ сүөһү этэ атыыга тахсар. Анализтарын бие тура-тура лаборатория через бара тура. Мен күн аайы холобура отуттуу көрдүнну сүөһүллэҕинэ анализ ылан ыытан иэбин Аммаҕа. Бу курдук Амма тыа хаһаайыстыбатын переработкалыыр кооператива үлэтин бу күннэргэ түмүктүөҕэ. Мара Бочугурова, Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Саха сиригэр диспансеризация ыытыллар. Акция Республика Президента Егор Борисов ыйааҕынан уонна федеральнай программа чэрчитинэн ыытыллар. Маныаха медицинскэй көрүүнү ааһар дьону үс бөлөххө араардылар 21-тэн 39-угар диэри, 40-тан 70-угар диэри уонна 70-тан аҕа саастаах дьон диэн. Маннык үлэ ыарыыны эрдэттэн буларга туһуланар, билигин акция иккис этабы ыытылла турар, бастакыта бэс ыйыгар ыытыллыбыта. Ол курдук билиҥҥи көрүү быдан сиһилии буолар. Бу биир сыһылаттан уже бригадалар бараллар. Бастакы оройуоммут Абый улууһа буолар. Онно тиэн биһи где-то порядка 300 киһини бу невролог тиийиэхтээх, УЗИ бырааһа тиийиэхтээх, эндоскопист тиийиэхтээх. Ото итинник оройуон аайы туга атын-атын буолар. Ханнар ханнык специалист тиийбэт сиригэр онно биһи подбордаан выездной врачебный бригадалар оҥоробут. Билиҥҥи туругунан Дьокуускайга 56 уһуйаан үлэлиир. Итинтэн Подснежник уһуйаан биир үчүгэй үлэлээҕинэн биллэр. Бу күннэргэ Подснежник уһуйаан коллектива 25 сыллаах бэлиэ түгэнин бэлиэтээри үлэ түбүк үгэнигэр сылдьар. Екатерина Аммосова материалыгар көрүн. Күн уота мичилийэ тыгар дьэрэкээн таҥастаах оҕолор күлэ-үөрэ оонньууллар. Ити курдук оҕолор олус боччумуран олорон ыраас ыра санааларын үрүҥ лиискэ түһэрэллэр. Площадканы уруһуйдаатым, оҕолор сылдьаллар онно. Детсадка оҕолор бааллар, оонньууллар, занимаются гыналлар. Дьиэбин оҥоробун. Иннэ Новый год буолбута. Онон Подснежник уһуйааҥҥа уруһуй студиятын тэрийэн нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктыыллар. Кыһамньылаах үлэ түмүгэ Россиятааҕы конкурска миэстэлэһии. Оҕолорбут ыллыылларын, үҥкүүлүүллэрин, олуһун сөбүлүүллэр. Музыкальный залбытыгар киирдэхтэринэ үөрүүннэн ыллыахтарын да сөп, үҥкүүлүөхтэрин да сөп. Оҕолор сылаас уйалара сүнньүнэн нууччалыы хайысхалаах. Ол гынан баран иитээччилэр сайаҕас сахалыы саҥаҕа, төрүт тыыҥҥа анаан үөрэтэллэр. Атах, илии. Табылыннаҕына кэлэр өттүгэр сахалыы бөлөҕү арыйар толкуйдаахтар. Аргуйдук, аргуйдук, сулгуна, сулгуна, намылхалабаанан, талбата, долбата. Сахалыы билиэхтэрин наһаа баҕараллар, наһаа сөбүлээн дьарыктаналлар. Манна биһиги ыллыыбыт, хоһоон ааҕабыт. Подснежник уһуйаан өссө биир уратыта манна икки саастаах быыкаа кырачааннартан саҕалаан ылаллар. Кинилэргэ иитээччи ийэни суохтаппат чугас киһи. Биһи кинигэннээн, картинканнаан үксэ, толунан үтүгүннэрэн, сорох оҕолор хаҥараллар, сорохтор үксүлэрэ хаҥарбаттар. Бу күннэргэ коллектив улаханныын-кыралыын үйэ чиэппэрдээх үбүлүөйүгэр бэлэмнэнэр. Ааспыт кэми эргитэн ыллахха, 1998 сыллаахха Птицефабрика түөлбэтигэр оҕо саада аһыллыбыта. Оччолорго 70-тан тахса оҕо сылдьар буоллаҕына, билигин уһуйаан оннооҕор үс бүк элбэх кырачааннаах. Дьиэ-уот да мааны. Арай оонньуур эгэлгэтэ дэлэгэйэ, эбиитин таһырдьатааҕы площадкаҕа араас оҥоһук элбиирэ буоллар, оҕо саҥата-иҥэтэ өссө чугдаарыах этэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитигэр алтыс төгүлүн ыраас муус күрэх ыытылынна. Сиһилии бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Алтыс төгүлүн ыытыллар үтүө үгэскэ кулуйбут ыраас муус быйылгы күрэхтэһиитигэр барыта биэс хамаанда кыттыыны ылла. Билэтэн эттэххэ, былырыыҥҥы мууһу нэһилиэк ытык кырдьаҕастарыгар итиэннэ элбэх оҕолоох ыалларга барыта биэһин икки ыалга түҥэппиттэрэ. Быйыл да бу үтүө бачыым салҕанан, хамаандалар ылбыт муустара нэһилиэк ытык кырдьаҕастарыгар элбэх оҕолоох ыалларга тиксэриллиэҕэ. Күрэхтэһии түмүгэр үс бастакы миэстэ таһаарыллар. Уонна бастакы муус тахсыбыт киһиэхэ командаҕа номинация туттарыллар. Хамаандалар сылын аайы туттар тэриллэрин тупсаран, уларытан иһэллэрин күрэхтэһиини тэрийээччилэр сыаналыыллар. Чагдааты мээрэйдээн мууһу төһө хаачыстыбалаахтык сааһылаабыттарын көрөн кыайыылаах хамаанданы быһаараллар. Быйылгы күрэхтэһиигэ оскуола оҕолоро икки сылын туспа хамаанда тэринэн кытыннылар. Онон эдэр ыччаты күүстээх үлэҕэ уһуйарга ыраас муус бастыҥ холобур буолара саарбахтаммат. Тоҕусанан үлэлииргэ муус ылыытыгар особенно бу көстөр эбиллибиттэрэ уонна уопутурбуттара диэххэ сөп. Ыраас муус тэрээһиҥҥэ быйыл алта сылын кыттар үс сыл субуруччу бастаабыт Нөөрүктээн нэһилиэгин баһаарынай чааһын хамаандата бу да сырыыга бэлэмнээх кэлэн кыайыылаах таҕыста. Иккис миэстэни Хаптаҕайдааҕы баһаарынай чаас хамаандата уонна үһүс миэстэни олохтоох оскуола коллективын хамаандалара ыллылар. Марина Трифонова, Михаил Ларионов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Салгыы нууччалыы таһаарыны көрөн этэҥҥэ буолан көсөххө диэри.